twagarutse cyane mu kibazo kijanye n'ihohoterwa rya kiremwamuntu, torture, ibijanye na violence sexuelle, ibijanye n'ubwicanyi bikorwa n'abari mu nzego ziri mu ntwaro, hamwe n'ibijanye n'amabohero mu Burundi uko vyifashe. Ni igikorwa cyakozwe mu bijanye n'uko Uburundi buzohava bubazwa n'ibindi bihugu, ico bita examen périodique universel, kuvyo igihugu cari caremeye gushira mu ngiro mu bijanye n'agateka muntu. Mu bikorwa rero bisanzwe bikorwa imbere yaho, amashirahamwe ajejwe agateka muntu akorera mu gihugu araheza akerekana uko biba bimeze, yisunze cyane cyane n'ivyo ibihugu byasabwa kugira ngo turabe ko agateka muntu kateye imbere, ko hari ibikorwa vyakozwe kugira ngo dushobore gutanga ico bita recommandation, ibindi bintu bisabwa kugira ngo ibintu bigende neza bijanye n'agateka muntu muri ivyo bisata bihambaye biba vyagiye biravugwa. Iyo ibikorwa nk'ibi bibaye birafasha yuko, kuko iki gisata ca ONU kirafise ivyo bikorana n'igihugu mu migenderanire bafitaniye, baraza barabibutsa ati mbega vya bindi twababwira n'ivyo nta gipolisi kihari, ariko hariho inzira nyinshi amareta ahuriramwo, hariho gufashanya, hariho ivyo leta ivuga, murabona ko ubu bagira imvugo yerekana ko ari vyo bahinduye, mugabo ubu baba bafise ico novuga ishusho nziza y'agateka baza baraheza bakabibutsa, kandi hari igihe bifasha ati mbega rwa rwego rwo kurwanya guhohoterwa agateka muntu mwemera ngo bamwarashizeho habaye intambanyi yihe. Rero turonka nk'ico bita agenda nshasha kuvyerekeye agateka muntu, biheza bigafasha. Nibaza ko vyotanga icizere, naho umuntu atacagira ati turizera yuko leta y'u Burundi uko imisi izogenda izoheza kuvyo yemeye ikabikora ikabishira mu ngiro. Twoha icizere abantu yuko borindira yuko turonse akaryo kuvugira agateka muntu ko twara dukamwe ibisata vya ONU, kandi tugasaba nabo duhura yuko babigumiza kwijisho cyane cyane kuri leta y'u Burundi gukora ivyitegereje gukora.